Ихыркәшоуп «Амчыбжь иааит» аамҭа аихшьалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла азы хра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Аҭыԥ рымазаауеит бжьымш рыҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш азҿлымҳара змоу егьырҭ атемақәагьы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ахәыҷбаҳчақәа русушьа аепидемиологиатә ҭагылазаашьаҟны. Аԥсны жәлар рартист Ражден Гәымба диижьҭеи иҵит 95 шықәса. Абас ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Ишәаҩшәмыжьын. Аҵара-ааӡаратә усбарҭақәа русура иашьагәыҭхеит асанитар-епидемиологиатә ԥҟарақәа рықәныҟәара. Макьаназы аҿкы чымазара аларҵәаразы ашәарҭара шыҟац иаанхоит. Уи адагьы ҭагаланазы агрипп чымазара анцәырҵуа аамҭоуп. Аҵаратә процесс шьақәдыргылоит убри зегь азгәаҭаны. Ахәыҷқәеи аиҳабацәеи ргәабзиара ахьчара ахыдҵақәа ируакуп, аха убри аан аҵара-ааӡаратә усгьы ԥырхага амамкәа. Аҵара шықәс ҿыц алагеижьҭеи ҩымчыбжьа ҵит. Аҳҭнықалақь аҿы ахәыҷбаҳчақәа аус шыруа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ари иаҳбо ахыбра ргылан 150 шықәса раԥхьа, анкьа ара иҟан зынӡа ихәыҷӡаз рзы иасли ҳәа изышьҭоу ахәыҷбаҳча. Анаҩс ирыдыркыло иалагеит хышықәса инаркны изхыҵуа ахәыҷқәа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рзы ахәыҷбаҳча Алиас напхгара азылуеит Заира Қәҭелиаԥҳа. Арахь зхәыҷқәа аазгарц зҭаху даара ирацәоуп, иара шәҩык рҭыԥ шамоугьы, иахьатәи аамҭазы иахыԥхьаӡалоуп 165-ҩык ахәыҷқәа. Хә-гәыԥк ҳамоуп ахәыҷбаҳчаҿы. Сиала иақәнаго ахәыҷқәа ҳамаӡам, еиҳауп. Еиҳауп, избанзар, сиала ари ахәыҷбаҳча иаҵанакуеит 90-ҩык, ну, шәкы ҳҳәап. Сиала иҳамоуп 166-ҩык. Иҵегьы иҟалозар акәхап, макьана уи азын иҳамоуп. Хәыҷӡык, хәыҷӡык ахәыҷқәа маҷзар сҭахуп. Исҭахуп, аха иауӡом. Зегь арзаҳал иҩны ишьҭарҵеит агороно аҿы, Алиас, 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 иббома, лҳәеит, спапка заҟароу, лҳәеит. Абри апапка иану беига, зегьы бара ибыдбкылароуп, лҳәеит, иаҵанакуа. Ахәыҷбаҳча аиҳабы лус бзиа ибаны дшаҿу умбарц залшом, аҵара шықәс ҿыц аҭалара акыр шыбжьазгьы аҽазыҟаҵара иалагахьан. Аҭыӡқәеи адашьмеи ршәит, иахьрылшоз ауадақәа дырҿыцит, еилдыргеит. Ааӡаҩцәа рзы аҭагылазаашьа бзиақәа раԥҵара, ацқьара, ацклаԥшра зегь раԥхьа игылоуп, лҳәоит лара. Аҵара мш азыҳәан ҳҽазыҟаҳҵоит. Иааҳамаз зегьы ҳаӡәӡәеит, иҳаҳәҳәеит. Ишԥасҳәари, ааӡаҩцәа аҭыԥ рысымҭеит. Иаҳшәит, ҳполқәа ҳшәит, ҳаҭыӡқәа ҳшәит, ҳгәара зегьы ишыҟоу жәбоит, ахәыҷқәа ркачелиақәа ыҟам, ргоркақәа ыҟам, аха усгьы иҳархеит, ибзианы иҟаҳҵеит, иаҳшәит уигьы, абордиурқәа, аҵлақәагьы зегь ҟаҳҵеит. Ашәарҭадара аԥҵаразы ирықәныҟәоит аҵара аусбарҭа ирнаҭаз абжьгарақәа зегьы. Асанитаизерқәа, ашоура шәагақәа уҳәа рыла еиқәыршәоуп, убасгьы асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы инхарц азы амасатә усмҩаԥгатәқәа аҟәырхит. Ҳколлектив бзиоуп, аусура иазыҟаҵоуп, егьи, ҳаметодист лакәзар дрыцхраауеит зегьы, ишахәҭоу ала имҩаԥаҳгоит. Ахәыҷбаҳча абыржәы иаҳҳәозар, азыҟаҵара азын, 1-тәи сентиабр азыҳәан иазыҟаҵоуп. Иаҭаху амыругақәа зегь ҳамоуп. Ари аепидемиа иҳалоу мыжда, уи азыҳәан дезинфицирующие средства, абарҭ зегьы, абра маскақәа роума, бахилқәа роума, зегь ҳамоуп. Аградусникқәа инаркны, зегь агәыԥқәа рҿы ҳаналга ишәнагьы икыдҵаны, ихкыдырҵаша дырбаны, иҟасҵан, икыдуп иахьабалакгьы. Аметодикатә цхыраагӡақәа рганахьала уадаҩра рымам, Алиас аҿы аус руеит 10-ҩык ааӡаҩцәа, аԥсуеи еилаԥсуеи агәыԥқәа рымоуп. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷым, ауадақәа уиаҟара иҭбаам. Убри азы ҩеихагылак змоу акаруаҭқәа дыргылеит зегь акыртә еиԥш. Макьана ахыбра иагу рацәоуп, аха зегь реиҳа ирҭаху адәахьы ахәыҷқәа ахьыхәмарша ауаргьалақәа роуп. Ҳгәара шыҟоу жәбоит. Ҳгәара ҟарҵарц сҭахуп. Уи адагьы, абри афатә, шәыроума, қәыроума, уҭраҭыхума ихы шьҭаҳҵо, ҳасклад мыжда иԥҽны иҟоуп. Иԥҽны иҟоуп, иҟаҳҵоит ҳәа иналаган, идырбган, ус иаанхеит. Убри ҟарҵарц сҭахуп, уи арзаҳалгьы зыҩхьеит, уахьгьы исҳәахьеит зегьы, иҟаҳҵоит рҳәеит, асиа ианаҳҵахьеит рҳәеит, сыԥшуп. Ахәыҷбаҳча Гәындаҿгьы макьана аҭагылазаашьа маншәаланы иҟоуп. Ахыбра иҩналаанӡа ахәыҷқәа ршоура ршәоит, аҭаацәа уахь инарышьҭуам. Ара дшыҟоу хәыҷык дычмазаҩуп ҳәа агәҩара роур, иҭаацәа ааиаанӡа хазы дыԥхьаркуеит. Ари ашәарҭадаразоуп изыҟаҳҵо, лҳәоит ахәыҷбаҳча аиҳабы. Зегьы уи еилкаарыла ишазнеиуа агәра ганы дыҟоуп Лиана Цкуаԥҳа. Аԥсны асанитартә епидемиологиа амаҵзура иҳаднаҵаз аԥҟарақәеи абжьгарақәеи ҳрықәныҟәаны ҳусура еиҿкаауп ахәыҷбаҳчаҿы. Есышьыжь ахәыҷбаҳчаҿы ахәыҷқәеи аӡымҭацәеи аусзуҩцәеи ршоура шәаны иҳадаҳкылоит. Иара убас ирзалхуп дара рхатәы ҭыԥқәа ашҭаҿы. Урҭ зегьы адистанциа рыбжьаҵаны убыс имҩаԥаагоит адкылара. Аҭаацәеи ахәыҷбаҳчеи аимадара рыбжьоуп, хымԥада, ааӡаҩцәа дҵаны ирыдуп, есыҽны аҭаацәа рзасра, ахәыҷы иахьа иаҳҳәап дагхазар, уи мзызс иамоу, изыхҟьаз еилкааны, есыҽны убри аҩыза информациа сымоуп. Ахәыҷы ишоура халар, иаразнак аҭаацәа адырра раҳҭоит, хымԥада, амедеиҳәшьа лҿы лкабинет аҿы дааганы уа доуп аҭаацәа дыргаанӡа. Анаҩс мышкы, ҩымш, хымш ахәыҷы дгәарҭоит, аҳақьым иахь дыргоит, нас ақьаад ицҵаны дызлачмазаҩым ала ахәыҷбаҳчахь дааргоит. Убыс еиҿкаауп аусура ахәыҷбаҳчаҿы. Ари ахәыҷбаҳча еиҭашьақәыргылан 2013 шықәса рзы Аԥсны асоциал-економикатә рҿиара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ара иахыԥхьаӡалоуп 140-ҩык ааӡамҭацәа, сынтәа ирыдыркылеит 40-ҩык ахәыҷқәа. Ахәыҷы аус идулатәуп ахырхарҭақәа жәпак рыла, ааӡамҭацәа зегьы иҷыдоу знеишьак рыҭатәуп ишалшо ала ирымоу аҟыбаҩ аарԥшразы. Уахәаԥши, уахәаԥши, бзианы шәахәаԥши. Ашәи? Ашәи, шәи, иашоуп. Сариа Чамагәуаԥҳа абжьаратә гәыԥ лымоуп, азыҟаҵарақәа зегь ԥсышәала имҩаԥылгоит, ахәыҷқәа реиҳараҩык рхатәы бызшәала изцәажәом, аха ирызналго аматериал шьҭыркаарц азы лхатә знеишьақәа лымоуп. Абарҭ азыҟаҵарақәа ҳхы инаркны аҵыхәанӡа аԥсышәала имҩаԥаҳгоит. Арҭ азыҟаҵара баша асахьа цәырумгакәа ахәыҷы изеилкааӡом. Убри азыҳәан аинтернет ҳхы иаҳархәоит, убасҟак иҭыганы афлешка иаҵаны ателевизорқәа ҳазегьы ҳазкыдуп. Убарҭ ателевизорқәа рыла хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла сахьала ианибалак, ахәыҷы аҵакы изеилымкааргьы ажәақәа гәникылон, нас ижәар анбеиахалак, нас зегьы иҳәоит ҳәагьы далагоит, инеиԥшьынгьы ацәажәара далагоит. Азыҟаҵараҿы, нас, ахәыҷы иблала еилукаауеит, уи еиликаауа, еилимыкаауа, аха нас иҳамоуп ҳара хаҭалатәи аусурақәа. Егьырҭ ахәыҷқәа аныхәмарра адәахьы, абас хаҭала дааудкылан, усахьақәа ааудкылан, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла зегьы изҵоит ҳәа шәасҳәаӡом, шәызжьеит, аха атемаҿы ашәақәак, хәажәак иахьа, ҩажәак иахьа, хажәак иҵоит, нас хәыҷы-хәыҷла иара ихшыҩаҿы еизигоит ажәақәа, нас хәыҷы-хәыҷла ижәар беиахоит, нас ашықәс анҵәамҭаз аиҳабыратә гәыԥ аҿы ҳаннеилак, ахәыҷы ашьшьыҳәа ацәажәара далагоит, уаргьы угәы иахәоит уџьабаагьы анмыӡуа. Ахәыҷқәа ргәабзиара, рыҿиара, реизҳара анырра ӷәӷәа анаҭоит акрыфара. Ара ааӡамҭацәа ԥшьынтә акрырҿарҵоит, есыҽны уи еиуеиԥшым фатә хкқәоуп. Аԥшьаша акәзар, аԥсуа чыс иазкуп. Иахьа иҳамоуп аԥсуа чыс, абысҭа, абысҭа иақәнаго зегьы, акәтаӷь ӡны, ахарҵәы ыҟоуп, аҟәындә, ашә. Даара бзиа ирбоит, иалган ицахьоугьы абри ахәыҷбаҳчаҿы иҟаз абысҭа аҩыза шәзуӡом рҳәоит, убри аҟынӡа бзиа ирбоит, абарҭ абысҭа бзиа ирбоит, ианыҟоу амшгьы ирдыруеит, абас гәаҳәарыла иазыԥшуп. Ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылараҿы, иҿиараҿы ахәыҷбаҳча раԥхьатәи етапуп, уа иоуа адыррақәеи ааӡареи аҵара-ааӡаратә ус аҿы аҭыԥ ду ааныркылоит. Иахьатәи аамҭазы Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа иаҵанакуеит 13 хәыҷбаҳча, урҭ зегьы аус руеит асанитартә нормақәа инарықәыршәаны. Ақалақь Аҟәа аҵараусбарҭа иаҵанакуа ақалақь аҿы иҳамоуп ҳара 13 хәыҷбаҳча, 71 гәыԥ, убарҭ зегьы иахьа аус аруеит, ахәыҷбаҳчақәа зегьы цәыббрак инаркны иҽазыҟаҵаны, нанҳәа 10 инаркны аҽазыҟаҵарақәа иаҿын ахәыҷбаҳчақәа зегьы, анапхгара роума, дара аколлективқәа зегьы аҵара шықәса аҽазыҟаҵара. Ҳаргьы аҵараусбарҭа ахылаԥшра аҭо, иахьатәи аҭагылазаашьа анормақәа иақәыршәаны ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы аусура рнапы азыркит. Уи анаҩс 700-ҩык инреиҳаны аҵараусбарҭа иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа рҿы раԥхьаӡа зшьаҿа ихызгаз ахәыҷбаҳчақәа рҿы ахәыҷқәа ҳамоуп. Аҵара шықәс ҿыц аналагаз инаркны иҵит ҩымчыбжьа. Макьаназы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы иҟоуп ҳәа азгәалҭеит аҳҭнықалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Аҵара процесс иацҵо Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ибжьажьу аусқәа маҷӡам, ирацәоуп, убарҭ зегьы иныҟәаҳгап, инаҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳҭнықалақь аҿы иҟоу ахәыҷбаҳчақәа зхом ауааԥсыра рҭахрақәа рынагӡаразы иахыԥхьаӡала Мхазы агәаран иқәгылоу ахәыҷқәа даара ирацәоуп, лҳәоит Ҭаркьылԥҳа. Иахьа зегь раҳа апроблема ҳәа иҟаз ҳәа иԥхьаӡо ахарҭәаара мариаӡамызт, иҟоуп ахәыҷқәа иақәымшәаз ахәыҷбаҳча, уи зегь зыхҟьо, иҳазхаӡом ахәыҷбаҳчақәа, ақалақь аҵараусбарҭа аҳҭнықалақь аҿы наҟ-наҟ иҵегь ахәыҷбаҳчақәа ацҵо, сгәы иаанагоит, убарҭ рҭагылазаашьагьы арманшәаларатәуп ҳәа. Сынтәа ҵыԥх аасҭа аҭагылазаашьа маҷк еиӷьуп, аха ашәарҭадаразы ихадараны иҟоуп аԥҟарақәа рықәныҟәара, анаҩсангьы алаҵа аҟаҵара, лҳәоит Асҭанда Ҭаркьылԥҳа. 50% ачымазара зыхьны иалгахьоу, игьежьхьоу роуп ҳааӡаҩцәеи урҭ дара аколлективқәагьы усоуп ишыҟоу. Уи анаҩс, агәырҟаҵара азыҳәан азҵаара ықәгозар, иаҳа имаҷуп иҟазҵахьоу. Сгәы иаанагоит, асиақәа еиқәыршәаны инаҳашьҭит, убарҭгьы ахылаԥшра рыҭаны, ирыхәҭоу ала агәыр аныҟаҳҵалакгьы, иаҳа иаҳзымариахап ҳәа. Ахәыҷқәеи аиҳабацәеи ргәабзиара ахьчара ахыдҵақәа ируакуп, аха убри аан аҵара-ааӡаратә усгьы ԥырхага амамкәа имҩасырц азы аҭакԥхықәра ҳадуп зегьы. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Баструков, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Раԥхьатәи аԥсуа композитор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, адирижиор, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациа акомпозиторцәа реидгыла алахәыла, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Аԥсны жәлар артист Ражден Гәымба диижьҭеи иҵит 95 шықәса. Ари арыцхә аҳаҭыр азы акультуратә ԥсҭазаара иазку аԥсуа телехәаԥшра апроект ҿыц «Аурашьа» раԥхьатәи адырраҭара иара ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы еиҿнакааит агәаларшәаратә хәылԥазы. Акоронавирус ҿка аламырҵәаразы аусмҩаԥгатә еиҵыхны еиҿкаамызт. Иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Ас еиԥш иҟоу аформат ала агәаларшәагатә хәылԥазы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит. Уи иалахәын аҟазара знапы алаку, акыр аџьабаа азызбахьоу, еиуеиԥшым ансамбльқәа рҿы аус зухьоу артистцәа, Ражден Џьгәанаҭ-иԥа ибзианы дыздыруаз, изааигәаз ауаа. Арҿиаҩы иԥсҭазаараҿы дзеиԥшраз, аҟазара аганахьала иусураҿы имаз азнеишьақәа уҳәа алацәажәара иазыхиоу. Дәрыԥшьтәи аҟармаҵыс ҳәа изышьҭаз, аԥсуа профессионалтә хортә музыка аҿиара зыхьӡу заҟәымҭхо иадҳәалоу, хыԥхьаӡара рацәала ашәақәа, аинструменталтә рҿиамҭақәа, асимфониатә оркестр азы аҩымҭақәа уҳәа аԥызҵахьоу, еицырдыруа жәлар рашәақәа, иаирумақәа, Чала ауардын иравтору Ражден Џьгәанаҭ-иԥа Гәымба ирҿиара ахәшьара аҭара даара иуадаҩуп рҳәоит уи дыздыруаз зегьы. Композиторк иаҳасабала иара ицназгоз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Иара иаҳҳәозар, абыржәгьы даара хьаа дуны иҳамоуп зегьы абри аҟазара знапы алаку, убри аҩыза иҩызцәа композиторцәа ахьыҟам. Нас рыԥсҭазаара иалҵхьеит егьырҭгьы, иаргьы убас, нас даара џьабаа дуӡӡа ибахьан Аԥсны аҟазара азыҳәаны, абри ашәаҳәара аганахьала. Иара хаҭала ибжьгьы даара ихаан, ибжьы ԥшӡан, уа апластинкақәа рҟны иануп иара «Сыԥшаалаз» ҳәа, нас «Дук ианаалом аԥсышәала» ҳәа, убригьы иара иашәа акәын, убраҟа ахкқәа иаргьы инеигӡон. Изхысҳәаау убри, Ражден Гәымба иара ихаҭа иҭеиҭыԥш шаҟа иԥшӡаз аҟара иҩнуҵаҟагьы убриаҟара дыԥшӡан, убриаҟара дҳалалын, убриаҟара иара иҩымҭақәа, иашәақәа, иаԥҵамҭақәа зегьы ажәлар ирылаҵәаны иҟан. Ражден Гәымба сара уаҩык иаҳасабала, композиторк иаҳасабала акәымкәа, уаҩык иаҳасабала даара ҳаҭыр дуӡӡа иқәсҵон. Нас абри ансамбль «Гәында» анеиҿаҳкаа ашьҭахь, иара дааиуан есымша, нас иҳәеит, џьара акыр ацхыраара бҭахума, Роза, ауадаҩрақәа ҟамлар ҟалаӡом, аха бгәы камҳароуп, бгәы ацәкабмыжьроуп. Убри ауп еиҳарак иара аҟазара аҳаракыра ҟазҵо ҳәа абри сеиҳәон. Нас иаргьы ауадаҩра дуқәа дрықәшәахьан, избанзар ақырҭқәа рхаан мчыла мацара аԥсуа шәақәагьы, мчыла мацара аԥсуа кәашарақәа абарҭ, нас иара сахьаркыратә напхгаҩыс дызмаз ансамбль аҟны уаанӡа қырҭшәала ашәақәа рҳәозҭгьы, иара данааи аԥсышәала ашәақәа рҳәартә еиԥш убас иҟаиҵеит. Иҟамзар даара иаҳныԥшуеит. Иаҳныԥшуеит, избанзар ашәақәа аԥызҵо маҷхеит. Иаԥырҵогьы дара ирҳәоит, уа иаанҵәоит уи ашәа. Абри иара иҩызцәа ашәа аԥызҵо ҳәа уажә иахьатәи аамҭазы са сгәаныла избаӡом. убриаҟара дҳагуп. Уи, нас, Оҭар Хәынцариа рыцҳа дыҟазҭгьы, уигьы даара ашәақәа рацәаны иаԥиҵон, абри ажәлар рҟынтәи иалхны иааганы убас иаԥиҵон, убри еиԥш абри ҩыза Анцәа дҳаиҭаат ҳаԥхьаҟа. Даара иаҳныԥшны ҳаҟоуп. Шаҟа дҳагу, есымша иара иаҳбоит. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭа иалҵыз аԥсуа намыс, аԥсуа ҵасқәа, аԥсадгьыл абзиабара уҳәа ибзианы еилызкаауаз Ражден Џьгәанаҭ-иԥа дхәыҷы аахыс абаҩхатәра илан. Тәанихә аҳаблаҟны хәылбыҽхала абыргцәа анеизоз, иаргьы лассы-лассы днеиуан. Уаҟа ишәаҳәон, икәашон, уи акырӡа азҿлымҳара аиҭон. Ашкол аҿы акәзар, еиҿикааит аҵаҩцәа злахәыз ахор. Уаҟа иара абыргцәа ирҿиҵааз ашәақәа дирҵон. Са сыгәҭыха сашәақәа роуп, исҳәо иашаҵәҟьа. Са иаазҩуаз зегьы ԥсҭазаароуп. Ԥсҭазаара иахылымҵыз ашәа ҟалаӡом, иара ажәеинраалагьы ҟалаӡом. Ԥсҭазаара ирхылҵоуп. Сара сыԥсҭазаара смузыкоуп, сашәоуп. Ражден Гәымба напхгаҩык иаҳасаб ала даара дуаҩы ҟәымшәышәын. Иара напхгара ззиуаз зегьы дырзааигәан, хьыӡ ҷыдак-ҷыдак риҭон. Абас ауп сара сгәалашәарақәа рҿы дшаанхаз, иҳәоит ансамбль Риҵа ахь акәашараз инеиз, ашәаҳәара стәышьҭрам ҳәа згәы иаанагоз, аха анаҩс Ражден Џьгәанаҭ-иԥа ицхыраарала ари аҟазара знапахьы иаазгаз Аԥсны аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль ахор артист Роман Барцыц. Убасҟак гәыблыра сиҭт, убасҟак даамысҭашәаны иашәаҳәара рызегьы агәынкылара даараӡа имариан, иҿҵаара мариан. Ашәақәа иҳаиҭаз рызегьы аҷҷаҳәа исҳәеит ҳәа шәасҳәар, уи усҟантәи аамҭазы ҳәа исызҳәаӡомызт, аҵара саҿын абас шықәсык аҟарагьы. Ус иҳәоит, абас 20 амш анҵы, егьи уажәшьҭа, иҳәеит, иазхоуп, аӡырҩра, иҳәеит, ажәақәак, ашәа ахьырҳәо ажәақәак алоуп, иҳәеит, абарҭ ажәақәагьы ҵала, иҳәеит, иудыруеи џьара, иҳәеит, мышкызны уалагаргьы ҟалоит ҳәа. Иара убас салагеит ашьшьыҳәа ҭынч ашәаҳәара. Алафҳәара азыҳәа иара алаф бзиа ибон, ҳалагон аусура, ҳанааилакгьы ҭынч ҳаатәаӡомызт, усгьы ҳшыҟоу ҳарҭ усоуп, хәыҷык досиа ҳазхысқәа зегьы ҩымш ҳанеибамбалакгьы иаҳҳәаран иҟоу абарҭ ахҭысқәа аибаҳәара ҳалагон, иара ҭынч длатәон, аӡырҩра далагон. Рызегь хьыӡ ҷыд-ҷыдак риҭон, игәалашәараҿ иаанхара азыҳәа изусҭақәоугьы убасоуп. Ҳазегь ҳазҳара ҳцәажәон ҳаналагалакгьы аамышьҭахь, ушьҭа ҳалашәарга иҳәон. Далагон иара Анатоли Хагба ила сҟармаҵыс ҳәа дишьҭан. Аҳа, сҟармаҵыс, уалага, ушьҭа акы аацәырга, ҳус наҳгӡап ҳәа. Иара убас аламацара иаанҳарҵәон ашәаҳәарала, лафҳәарала. Алаф налаиҵон хәыҷы-хәыҷла, ҳааԥсеит анигәыҳәалакгьы. Рацәа ҳаиргәаҟӡомызт. Сара усҟан сқәыԥшын зынӡаск, исхыҵыз ҳәа иҟаз 20-21 шықәса ракәын. Аха уамашәагьы избон абри аус ицура шаҟа имариои, шаҟа амчра ду иҳаиҭои ҳәа абраанӡа сгәаҟынӡа инеиуа аҟынӡа абраанӡа исҟалеит. Иара илоуп иахьа сышәаҳәарагьы зыҟалаз, иахьа илоуп абра. Сара ус нотала ҳасабла уалагозар, уи анота атәы анысҳәа, убас сеиҳәеит, анота здырша са соуп, уара иусҭо ҳәала. Хәыҷы-хәыҷы улымҳаҿ инеиуазар, иумаҳар ҟалаӡом, ихсагь акы унарҳәоит ҳәа. Абри ажәала салгеит саргьы. Абас ауп дшысгәалашәо Џьгәаҭан-иԥа. Ражден Гәымба инапы иҵаҵаз арҿиамҭақәа ажәлар ргәаҵанӡа анагара илшеит. Иара иҭижьхьеит алирикатә ашәақәа рацәаны, иара убас раԥхьатәи аԥсуа симфониа, иҩымҭақәа аԥсуа музыка ахьтәы фонд иахыԥхьаӡалоуп. Цкаект абри ала ҳАԥсны шәныҳәа, иҳәеит. Убра дануп узбечка. Ахәцәа абас илықәԥоуп, абас илықәԥоуп, красавица. Саргьы хәыҷык сқьаф ҟамлахьази? Иԥшӡаӡа быбла сызхәаԥшылаз, уи сразҟоуп, исызԥшуеит, ахәыцрақәа урҭ исырҭаз, уарада, рада, снарҳәоит. Иара убраҵәҟьа абри ашәа, иара убраҵәҟьа абри ашәа абри иҿиеит. Абри амелодиа асимфониа ианырҵеит. 1947 шықәсазы Ражден Гәымба дҭалоит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа. Шықәсык ашьҭахь уаҟа иҵара нагӡо Аԥснытәи жәлар рхор аҿы аусура далагоит. Анаҩс напхгаҩыс дҟарҵоит. 1954 шықәсазы Ражден Џьгәанаҭ-иԥа Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны еиҿикаауеит ахор. Иашәақәа рыла иагьышьақәиргылоит апрограмма. Қарҭтәи аконсерваториа, Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториа уҳәа акырџьара аҵара иҵон. 1972 шықәсазы аусура далагоит далагеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩыс. Уимоу, напхгара зиҭоз ахортә коллективқәа иманы акырџьара ҳтәыла ӡыригахьан. Ихьӡ ахҵоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа. О, сыԥшала сцеи сызгәыку, аинҿасрада амҩа иқәу. Иумҩатә насыԥ сныункыдгыл, саҳәшьа хәыҷы дгәыдкыл, дхыдкылуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Ражьден Гәымба изку инеиҵыху адырраҭара Аԥсуа телехәаԥшра апроект ҿыц аура ашьаҳәаақәа ирҭагӡаны ишәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы адырраҭара «Амчыбжь» анаҩсан. Цәыббрамза 11 рзы 26 шықәса ҵит иналукааша аҵарауаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Иури Николаи-иԥа Воронов дҭадырхеижьҭеи. Иури Воронов еицырдыруа кавказҭҵааҩын, Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә еиҿкаара аԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкын. Ҳаамҭазтәи Аԥсны аҳәынҭқарра аргылара аҟны илагала дууп. Иури Николаи-иԥа анышә дамадоуп Аҟәа аҳәынҭқарратә музеи авараҿы. Ихьӡ рхуп ақалақь амҩадуи ахԥатәи абжьаратә школи. Акоронавирус аҽацәыхьчаразы аоперативтә штаб изланацҳауа ала, арҭ аԥсшьара мшқәа рзы агәаҭара иахыжьын 304-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьтә ковид 19 рыдырбалеит 82-ҩык. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу амедицинатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Уажәы аоперативтә жәабжьқәа. Цәыббра 11 ауха Гагра араион аусҭҵааратә ҟәшахьы аҭел иасит ахәышәтәырҭахь ахәрақәа иманы хаҵак дышнаргаз ала. Аоперативтә ԥшааратә гәыԥ уахь инеит иҟалаз аҭҵааразы. Ишеилкаахаз ала, 1992 шықәса рзы ииз Анқәаб Александр Иури-иԥа иакәын. Уажәтәи аамҭазы уи иԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылам. Имҩаԥгаз аоперативтә усурақәа рнаҩсан еилкаахеит ахысра шыҟалаз Гагратәи аԥшаҳәаҿы игылоу акаҳуажәырҭа «Серебряный бриз» азааигәара. Гагратәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьауӷа аус хацнаркит. Уажәтәи аамҭазы иақәнаго аԥшааратә усурақәа цоит ахысра ҟазҵаз ихаҭара ашьақәыргыларази иԥшаарази ҳәа аанацҳауеит Гагратәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа. Гагратәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьауӷа аус хацнаркит. Уажәтәи аамҭазы иақәнаго аԥшааратә усурақәа цоит ахысра ҟазҵаз ихаҭара ашьақәыргыларази иԥшаарази ҳәа аанацҳауеит Гагратәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа. Ари амчыбжь азы арҭ ажәабжьқәа ракәын ҳара ҳҽазаҳшәеит, урҭ ииашаны шәызнагара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.